Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza nemeko ke isaziso nesibhengezo sokubana ke iyatshintshwa ke indawo yokudlala okanye ibala ebekuzadlalelwa kulo pha iqela leKaizer Chiefs kunye neDurban City ke baphulaphula ke iyatshintshwa ke la venue izawubanjelwa pha eMoses Mabhida Stadium. Ke baphulaphula ke lento ithi ke iKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leDurban City bebezawudlala pha nge-31 kaOktobha ukutsho ke uba ndiphazama kakuhle i-31 kaOktobha loo match leyo, kodwa ke ngoku ayitshintshwa yona idate, isamile ke yila 31 kaOktobha. Into ezawutshintshwa nje pha libala ngoba la match ke ibizawudlalelwa pha eChatsworth Stadium, ngoku iyatshintshwa izawudlalelwa pha eMoses Mabhida Stadium. Ayitshintshwa ke date, iseyila date ke ye-31 kaOktobha. Injalo ke baphulaphula ke nawukhumbula ke into yokubana ke eliqela ke leDurban City lelinye ke elize kakuhle kakhulu apha phantsi kwebhethu yePremiership eliqeqeshwa phaa nguGavin Hunt, libambene phaa neqela leKaizer Chiefs ke ngamanqaku ukutsho libambene phaa ke ngeepoints. Lona lihleli phaa kunumber 5, Kaizer Chiefs lihleli phaa kunumber 4. Kaizer Chiefs ke isizathu sokubana ke yona ihlale phaa kunumber 4 bebambene ngeepoints, into yokubana ke iKaizer Chiefs kusetyenziswa lento kuthiwa ke yi-goal difference ke baphulaphula ke shukuthi amakhosi ke angentla pha ngamanqaku athe awafaka. Yiyo loo nto ke iKaizer Chiefs ithande ke ukuhlala pha kunumber 4. Kona ke iKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leDurban City ke babambene ngeepoints, kodwa iDurban City yona ihleli pha kunumber 5, Kaizer Chiefs ihleli pha kunumber 4. Okubalulekileyo ke lapha ke baphulaphula ke ivenue le yalo mdlalo itshintshiwe, njengoba lo mdlalo ubuzobanjelwa pha eChatsworth Stadium nge-31 kaOktobha. Ivenue itshintshiwe ke, lo mdlalo uzobanjelwa eMoses Mabhida Stadium, kodwa idate ayitshintshwanga, iseyila 31 kaOktobha. Ndithi mandiyigxininise ke loo ndawo, ndithi mandithande ukuyiqinisekisa ke loo ndawo into yokubana ke idate ke iseyila 31 kaOktobha. Inye nje kuphela into ethe yatshintshwa kulo mdlalo yivenue, njengoba ubuzodlalelwa eChatsworth awusabanjelwa Chatsworth, ke ngoku uzawuthathwa uyobekwa pha eMoses Mabhida Stadium, umdlalo phakathi kweKaizer Chiefs kunye ke neqela leDurban City. Durban City ke eqhuba kakuhle kakhulu phantsi kwesandla ke sikamlomzana uGavin Hunt, umfana omdala usayibambile laa team, futhi ke usayiqhuba kakuhle kakhulu, akaphazanyiswa nto. Mhlawumbi kuGavin Hunt uzawuza nento ebambekayo phaa kulaa team ke yeDurban City. Baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.